Selamat datang di channel Aunang Ide Lapangan. Di channel ini, saya berbagi kegiatan sehari-hari sebagai pekerja lapangan dalam perawatan taman kota dan pemotongan rumput jalan raya. Mentari jadi saksi langkah kami di lapangan. Mesin menyala, tangan bekerja, hati tetap semangat. Tak ada keluhan, yang ada hanya usaha. Hari ini aku bekerja, dan hari ini tugasku selesai dengan tuntas. Terima kasih sudah mampir ke akun aku. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe sebagai dukungan. Semoga edukasi sederhana dari lapangan ini bermanfaat untuk kita semua. Thank you for watching my video. See you in my latest video.